Agus anois ar an líne tá Daithí Ó hÉallaithe, comhairleoir de chuid an Chomhaontais Ghlais do Mhín na Doire agus Mullach Íde. A Dhaithí, fáilte ar ais go dtí Near FM. Go raibh maith agat, a Shathairn. A Dhaithí, caithfidh mé comhghairdeachas a rá leat ar dtús mar tá tú chun seasamh sa chéad olltoghchán eile i gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh ar son an Chomhaontais Ghlais. An bhfuil tú ag súil go mór leis an olltoghchán, a Dhaithí? Ah yeah, I mean is breá bheith amach ag ag caint le daoine i bhfírinne. Is dócha go mbeidh sé níos fearr má tharlaíonn sé roimh an Nollaig seachas i lár an gheimhridh ach an uair deireanach bhí sé i lár an gheimhridh agus bhí feachtas maith againn agus bhaineamar taitneamh as dul amach agus ag caint le daoine ag doras agus sin like beagnach an feachtas iomlán é sin a dhéanamh. Ní bhainim taitneamh as na póstaeirí a chur suas, b'éigean dom a rá, agus a bhaint síos. Bheadh mé an-shásta fáil réidh leis na póstaeirí. Ach sure, sin an córas atá againn go fóill. Tá súil agam go n-athróidh sé sin agus tá mé ag obair chun é sin a athrú. Ok, ok. Nuair a bhíonn tú ag canbhasáil i gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh, a Dhaithí, cad iad na topaicí is mó a bhíonn ag cur as do na daoine ansin? Bhuel, I mean, braitheann sé is dócha agus an páirtí a bhíonn agat agus cén ábhar a ardaítear leat. Ach liomsa, gan dabht, cúrsaí tithíocht, cúrsaí comhshaoil agus cúrsaí áitiúil go ginearálta is dócha agus sin, you know, bheadh daoine ag caint ar chúrsaí trácht agus sábháilteacht bóithre, páirceanna agus an farraige, you know, truailliú na farraige. Na fadhbanna sin. Now, tá a fhios agam go, ós rud é gur gur comhairleoir glas mé, agus iarrthóir don Dáil Ghlas mé, go mbíonn daoine níos dírithe ar chúrsaí comhshaoil ach is dócha, you know, sin sin mar sin sin na ceisteanna a ardaítear liom agus is dócha tithíocht an rud is dócha a bhíonn á ardú le gach iarrthóir. Tá a fhios agam gurb í an ghéarchéim tithíochta an fhadhb is mó in Éirinn le roinnt mhaith blianta anuas. A Dhaithí, an gceapann tú go bhfuil biseach ar bith i ndán don soláthar tithíochta go náisiúnta nó an gceapann tú go mbeidh fadhb againn leis an soláthar ar feadh roinnt blianta eile? Yeah, níl, I mean, ní réitítear, you know, go han-tapaidh é. ach ceapaim go bhfuilimid ar an bealach ceart, go háirithe leis an béim nua atá á cur againn sa tír ar cíos de réir costais, cost rental mar a ghlaotar air. Ceapaim go bhfuil sé sin an-tábhachtach go mbeidh córas poiblí níos leithne againne agus an tionchar a bhíonn ag an córas, ag an saghas sin córas ar an ar an margadh go ginearálta, creidim go gcabhróidh sé sin go mór. Ach, you know, tá tosach maith déanta againn ar sin, beidh muid ag leanúint ar aghaidh leis leis an breis tithíocht sóisialta agus poiblí ar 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 costais, cíos de réir costais mar a deirtear. Ok, an bhfuil mórán daoine ag ardú ceist na hinimirce agus an tonnadh d'iarrthóirí tearmainn pleanáilte sa Chúlóg leat, a Dhaithí? I bhfírinne níl. Like, agus mé ag caint go háirithe faoin feachtas áitiúil a bhí againn 4 mhí ó shin, ceapaim gur tháinig sé chugam b'fhéidir ceathair, cúig nó sé uair. So sin mar a bhí sé domsa agus is dócha bhí níos mó daoine i bplé ginearálta, ní gur ardaigh siad an cheist ach you know go bhfuil siad buartha faoi na feachtais atá i mbun. agus na bagairtí, an foréigean, like na fadhbanna atá á cruthú agus an imní a bhíonn ar daoine sa phobal, comharsóirí s'againne faoi foréigean ciníoch nó bagairtí ciníoch. An shíleann tú, áfach, go bhfuil a lán nó neart daoine sa Chúlóg, go háirithe, míshásta nó feargach faoin ábhar, an t-ionad pleanáilte a bheith ann? I mean, ní, b'éigean dom a rá, like, mar chomhairleoir. Bean Éadair Mullach Íde agus mise amach ag canbhasáil i you know i Bayside agus agus Baile Dúill um Cionn tSáile Port Mearnóg you know ní ní sa sa Chúlóg a bhí mé so ní ní féidir liom go fírinneach a rá cad cad a bhí á ardú ar na dorais ansin. Ok, ach tá an Chúlóg i do dáilcheantar ó thaobh an olltoghcháin, an bhfuil? Yeah, tá sé tá sé sa dáilcheantar agus you know beidh mé beidh an feachtas s'againne ar ar fud an dáilcheantair so you know beidh beidh an an phlé againn nuair nuair agus ag ag na dorais ansin. Níl a fhios agam cad a déarfaidh na daoine. Ok, ok, fan go bhfeicfimid. Ok, labhair muid faoi chúpla ábhar ansin. Chun an comhthéacs a leathnú amach, Dhaithí, cén clár oibre a bheidh agat sa Dáil má éiríonn leat a bheith tofa i do Theachta Dála? I mean, mar atá leagtha amach againn, you know, ar feadh na blianta, tá tá géarchéim, géarchéim domhanda ann agus tá athruithe mór de dhíth anseo in Éirinn, sna sna tíortha saibhre éagsúla freisin. Agus is athruithe iad a chuirfidh le le caighdeán saoil an pobail ach, you know, bíonn deacrachtaí ag baint le hathruithe móra agus sin an dúshlán atá romhainn agus b'éigean dúinn a chinntiú go bhfuil go bhfuilimid ag cur le le caighdeán saoil an pobail agus i modh féaráilte, cothrom ach is dócha le níos mó damáiste a dhéanamh níos glaotar ar limistéar limistéar an phláinéid planetary boundaries má fhéachann tú ar an ábhar eolaíoch a chuireann siad air agus is léir gur éigean dúinn laghdú a dhéanamh ar go leor den obair atá á dhéanamh againn ach go leor den tionchar atá againn ar an bpláinéad agus sin an dúshlán is mó, cinntiú go gcuirimid saol ceart, caighdeán ceart saoil ar fáil do gach duine ar bhonn cothrom, gan dul thar fóir ó thaobh na limistéar atá ann, limistéar an dúlra agus an. capacity atá ag an dúlra muid a chothú agus you know an saol a leanúint. Ok, agus tá do iar-cheannaire agus Aire Iompair Eamon Ryan ach go háirithe, tá sé ag cur béim an-mhór ar iompar poiblí freisin, nach bhfuil? Tá, yeah. Tá, tá feabhas mór i bhfírinne tagtha ar ar an chóras poiblí le cúpla bliain anois. Infheistíocht mór déanta agus laghdú dar ndóigh ar ar na praghsanna ach tá go leor go fóill le déanamh. Tá samplaí le feiceáil againn i tíortha eile an Eoraip den saghas córas den scoth atá táimid ag iarraidh a chur le chéile anseo in Éirinn, i mBaile Átha Cliath agus ar fud na tíre agus beidh an bhéim sin á leanúint againn mar pháirtí. Níl 'fhios a'm an bhfuil baint agat faoi seo ach ceapaimse sna seachtainí atá amach romhainn beidh cinneadh déanta ag an rialtas roimh an olltoghchán faoin straitéis uile-Éireann an córas iarnróid you know so seans go mbeidh cinntí mhór tógtha leis sin go luath freisin an gceapann tú? Yeah, creidim é, like, is straitéis an-thábhachtach é, you know, ar feadh na blianta bhí muid ag, ag féachaint ar an chóras iarnróid mar, mar iarsma den, den, den seansaol agus ní rabhamar ag cur infheistíocht cheart isteach inti. Ach anois tá sé leagtha amach ar, ar, ar bhonn, you know, an, an, an oileáin ina iomláin, ina iomláine, gur, gur, gur cheart infheistíocht mhór a dhéanamh chun cinntiú gurb é an córas iarnróid an chuid lárnach den chóras taistil poiblí náisiúnta agus gurbh éigean an infheistíocht anois a chur isteach faoin straitéis sin agus chun an straitéis sin agus na spriocanna sin a bhaint amach. Ok, mar is eol duit a Dhaithí, níl ag éirí go maith le do pháirtí, an Comhaontas Glas, sna pobalbhreitheanna i láthair na huaire agus ní léir fiú, ceapaim, an mbeidh do cheannaire Roderic O'Gorman atofa i mBaile Átha Cliath Thiar. An féidir leat meastachán a thabhairt dom, a Dhaithí, faoin cén líon Teachta Dálaí a bhfuil do pháirtí ag súil a thoghfar nó a athoghfar san olltoghchán? I mean tá súil agam go láidir go mbeidh Roderic ar ais sa Dáil agus creidim go bhfuil seans maith ag gach Teachta Dála atá againn anois, ós rud é go bhfuil na daoine in ann an obair atá déanta acu le feiceáil. Is tá an ceart agat nach bhfuil na pobalbhreitheanna chomh láidir mar is gá agus má leanann siad ar aghaidh mar sin caillfimid suíocháin. Creidim go bhfuil sé an-thábhachtach go mbeidh na Glasaigh sa Dáil agus sa rialtas freisin. So is faoin pobal an cinneadh sin agus tá súil láidir agam go mbeidh daoine ag machnamh ar an toghchán agus go go gcinnteoidh siad go mbeidh dream maith ó na Glasaigh ar ais sa Dáil. Agus dar ndóigh tá taithí agaibh a bheith i rialtas cheana so ní hé seo b'fhéidir an chéad uair a bhfuil sibh thíos sa phobalbhreith. Conas a raibh an tréimhse sin, an féidir leat a rá liom, an uair dheireanach a raibh sibh i rialtas le Fianna Fáil? Bhí na laethanta sin an-dona ó thaobh tacaíocht díobh, nach raibh? Bhí, I mean, chailleamar gach suíochán sa toghchán, sa Dáil, sa toghchán tar éis deireadh an rialtais sin. Now, atmaisféar eile a bhí i gceist ag an am. Bhí, thit an rialtas as a chéile faoi dheireadh agus ach, you know, nuair a d'fhág na Glasaigh an rialtas ach i bhfírinne séard a bhí ag tarlú ná go raibh Fianna Fáil beagnach á titim as a chéile agus you know bhí tháinig na fadhbanna sa chomhrialtas ón an coinníoll sin an an reality sin. So nílimid ag an ag déileáil leis an cheist sin anois. Comhrialtas 3 páirtithe atá againn anois agus cinnte againn ag an Taoiseach agus na ceannairí eile go leanfaidh sé ar aghaidh ar feadh an téarma iomlán, 5 bhliain, agus you know so feicfimid, tá súil againn agus daoine ag machnamh ar an toghchán agus cad atá ag teastáil go géar go gcinnteoidh siad go mbeidh na Glasaigh ar ais. Ceapaim go bhfuil sé suimiúil, spéisiúil gur chaill sibh gach suíochán a bhí acu ach tháinig sibh, tháinig sibh, sibh ar ais bliain 2020 agus bhí an olltoghchán is fearr riamh agaibh, nach raibh? Yeah, yeah. I mean sin, sin, dar ndóigh, dhá olltoghchán ina dhiaidh so tar éis gach suíochán a chailliúint thánamar ar ais le dhá suíocháin agus bhí dhá Teachta Dála sa fhreasúra againn agus ina dhiaidh sin agus you know rinneamar obair sa fhreasúra go háirithe le ó thaobh athrú aeráide agus comhchoiste a bhí ag obair ar chúrsaí athrú aeráide agus ina dhiaidh sin thánamar ar ais. le dream mór 12 sa rialtas seo. Ok, tá suim agat i gcúrsaí Gaeilge freisin, a Dhaithí. Conas atá ag éirí le Comhairle Contae Fhine Gall agus Comhairle Cathrach Bhaile Átha Cliath leis an nGaeilge na laethanta seo, a gceapann tú, a Dhaithí? B'éigean dom a rá, níl mé róshásta leis an dul chun cinn atá á dhéanamh. Tá, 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 you know, is. Is pictiúr breac atá ann. I áiteanna tá sé go maith agus áiteanna eile níl. San iomlán, creidim gur ceart go mbeimid ag déanamh níos mó. Nuair a fhéachaim ar chúrsaí, ar cúpla gnéithe d'obair an Chomhairle, tá obair maith á dhéanamh agus tá, mar shampla sa Chomhairle sa Leabharlann, tá daoine ag déanamh an obair ceart ach ag an am céile tá rudaí ag tarlú nár cheart a bheith ag tarlú agus go háirithe. Nuair atá ábhar nó seirbhísí á sholáthar do scoileanna, tá sé go hiomlán de dhíth go mbeidh gach ábhar sin agus gach seirbhís sin ar fáil go dátheangach mar tá scolaíocht lán-Ghaeilge ar siúl, tá éileamh ó na scoileanna sin agus más ea go bhfuilimid ag comhlíonadh éileamh ó na scoileanna as Béarla, ba cheart go mbeidh an tseirbhís chéanna ar fáil as Gaeilge agus sin an bun you know den den dualgas atá againn ach b'éigean dúinn dul níos faide ná sin agus cinntiú go mbeidh seirbhís ceart iomlán a chur ar fáil agus chun é sin a dhéanamh is dócha gur é cúrsaí earcaíochta ní hea go bhfuil go bhfuil ag smaoineamh ar an Chomhairle ag déanamh a cuid oibre as Béarla agus ag déanamh aistriúcháin ar a cuid oibre. B'éigean go mbeidh foireann an Chomhairle in ann oibriú as Gaeilge nó as Béarla agus chun é sin a bhaint amach b'éigean go mbeidh an polasaí earcaíochta ceart againn chun daoine a fhostú, an méid is gá daoine a fhostú le Gaeilge ionas go mbeidh an córas iomlán in ann oibriú chomh mór agus is féidir go dátheangach. Tá tú ag caint faoi na ranna rialtais freisin, ní hamháin na comhairlí, sea? Bhuel, is dócha, I mean, tá mé ag féachaint air mar chomhairleoir agus is dócha, you know, le go leor, I mean, tá, os rud é gur gur in an córas atá mionaithne agam air agus is ach cinnte baineann baineann an na smaointe céanna leis leis na Roinn agus yeah. Okay.